khakchangma tei hambai yapharo. Tini ang norokni bagwi tubui tongo kaisa chikonsa koktwma. Oro o khwnaui tongnai ani khajani takhuk, bukhuk tei ani bulu norokno ang o phung kwchangni hambai tei chibai yapharo ani channel ni bisingtwi. Tamo khe ang norokno tini kaisa golpo haya khe ba kothoma bwsa sai khwna rwnai. Kothoma hinkhe kaisa belai khe chalak makhrasa tei kaisa hinkhe twio tongnai kumbir. Ekdin salsa kumbir bini sa gwnang hikno charwnani bagwi rutukmang, rutukmang chamung maya, ayang thango, ayang bo maya, ayang maya. Obo hai khaino rutukmang, rutukmang, rutukmang hapung kinaro sokpaikha. Hapung kinaro sokpaiwi naitukmani kaisa jamuk kwtwi kwlaijak ma chaui belaino khapang tongthokjakkha. Obo hai jorao naharwi naiba jamuk buphang kotorma tongo. A jamugo makhra masa aro waisa, aro waisa toreng, toreng khai kaui aroni jamukno kisa chao, wakhrai rohoro, omo hai khe chaui tongo. Obo hai khe wakhrai chamang bo khe ok phungo kaisa kuisu wakhikjak, oborok khai twio kwlai thangmano o kumbir khochaui mwchakha. Belaino thokjakkha, thokjagwi bo belai hamjakkha. Omo hai khaino bo o makhrasano kunu saliya. Je kwlaimanino o dino twlangwi thangwi bini hikno charikha. Bini hikno charikhai bini hik bo belaino thokjakkha kwtwi wngwi. Obo hai kheno bini hik bono dagi ukha, "Thangdi nwng bo jaga man, aro o omo hai teibo jamuk kwtwi kwtwi da manno ano chari phaidi. Ani kolija, ani kha belaino thandai thakha," hinwi kumbir ni bihik kumbirno omo hai khe sai khwnarikha. Omo hai khe sai khwnarimani yagulo hwnkhe kumbir bo belaino kha srangkha. Bo saka bini bihikno, "Aro o makhra masa tongo, bo se cha chaui khakrai rohor khe ang obono bono bo saya kunu ya khai twi phaikha ta," hinwi. Omo hai khe sa, boni pore hinkhe tamo wngkha, bihik dagima bai bo phaikha. Phaiwi bo direct no o dino khai jamuk tolani, twi bising twi jamuk tolani, rukungo phaikha, tora tong makhrasa hinwi. Haino hai a dino bo makhra chaui tong. A dino khai bo makhrano bo kaisa nukjagwino yar khawano hinwi omo hai khe buddhi phwrwng tikhlaiwi kok saka. O makhrasa yar, nwng to jamuk cha bo chabaiya, wakhigwi se khibwi rohoro. Ano kisa khagwi hode, ang nwngno yarno nung siwano, nini mare chana muchungjago. Kisa khagwi ano rohokai, ang belaino bwkha tongthokgano. Atwi hin sakai makhrasa bo naharwi naiba sabo, hwnba kumbir se kotorma. Aphuru khe bobo saka, "Doa kor, nwng to ano yar nungkha, yarno khalai siwano. Ani jesa phano jwngjal wngkha hwnkhe twio, nwng ano twini chubadi, hakungni hwnkhe ang nono chubawano do yar," hinwi sakai. "Ih," hinwi kumbir bai hwnkhe, "Doa kon yar, hwnkhe nwng tini nini mareni bagwi kisa jamuk ano khagwi rohodi kai," hwnkhe makhrasa bo kwbangma khai bochop bochop khai khaui makhrasa twi rukungo phaiwi bini yar kumbirno ri hokata kwbangma jamuk. Aphuru khe bini yar kumbir bo tongthokjagwi nogo kiphilkha tei bini bihikno, bini bihik sa gwnang tei kaisa sa wngtwi wngtwi obo haino chariui belai tongthokjakkha. Tongthokjakmang, tongthokjakmang chakha salnwi saltham. Oboni yagulo khai o kumbirni bihik bini bwsai kumbirno saka, "Yang se nwng ba tamo hin? O jamuk aswk kwtwi, aswk kwtwi, ang ani lakmao ang omo hai mwchaya kho. Nwng hwnkhe mo makhra, omo mang se chaui tongo hwnkhe bini bwkha, bini bahan bwswk se kwtwi wngkha na. Bono romwi twi phaidi. Chwng bono ratharwi chai sinai o makhrano. Hwnkhe Kumbir berai uanajak kha. Bole yar hwnwi se chwngno kwbangma jamukrok khagwi rohoro. Bono omo hai khe twi phai khe bahai khe wngnai aswk yar hwnwi ano poito kwlai tongmani. Obole wngwi maya. Amtwi hwnwi Kumbir chwla bini bihikno sai khna rikha. Abo twi hwnwi samani bagwi Kumbir bihik emon khai Kumbir bini bwsai Kumbirno jolejak kha, jolejakmani bagwi mokol thwi thwi yorwi bono sakha, "Nwng jodi o makhra bahan tei makhrani o bwkhano ano riphai manya hwnkhe ang nwng bai tei tose tongliya. O salsani bising nwng twi manya hwnkhe nwng bai ang tei nok khaiya, nwng ano yakarwi kubuni aro o ma thang sinai." Omo hai hinwi sajak kha. Kumbir chwla belai no uanajak kha, phiya ba tei tamo khainani, mungsa khainani kwrwi bihikni kok swnana sara. Aboni bagwi aphuru khai o Kumbir sa phaikha. Phaiwi Oro o khwnai tongo, bulu songbo khwnai tongo. Hwnkhe jamuk tola o phaikha do bulu. Hwnkhe aphuru khai Kumbir bini yarno nuhukhai. Bini yarno sakha buddhi khatogwi. Bini bisingni kokno saliya, bihik bai tamo wnglai phaikha. Phiyaba bini yarno sakha, "Yar, yar, nwng o twi rukungo phaigadi, nwng bai kisa kok tongo. Yar, khwnagadi, chini nogo kaisa birthday hai kaisa cheraini onusthan khlainani. Aro o nini mare bo nono naina muchungjak kha, aswk jamuk kwbangma khagwi homani. Jesa khai phano nono twi haidi hinwi nini mare nono sai horo yar. Nwng himdi, nwng thani tiyar wngwi yakoi, tho, chini nogo ma thanai yar. Tini dibor no arono mai twi chaui sarigo niyakhai nwng khwna phano phaidi," hinwi o Kumbir sakha. Aphuru khai makhra sa, "Obo bahai khe wngnai yar, ang bahai khe aswk twi kwchar thanai?" Aphuru khai Kumbir sai khna rikha, "Ang si twlangan dwla yar, ani saka kariui, nwng ta uanadi oboni bagwi," hinwi sakha. Hwnkhe makhra bo, "Do akon, yar se sao hwnkhe ba amswk khe sakha, thangsi uanw," hinwi makhra bo aphuru khai, "Do," hinwi bini a wngko saka o, buphang saka o kaui, bini jamuk saka o kaui tiyar wngwi khwnai rok khalwi bini bag rok twlangwi aphuru khe bobo, "Tho himdi khe yar," hinwi thanglaikha. Thangkha hwnkhe aphuru khai than thango, than thango, thango, thangkha ta twi kwcharo, twi kwcharo thangphuru hwnkhe aphuru khai Kumbir sakha, "Yar, yar, ang nono kunu khaina kwrwi kha, nono to ang yar hinwi bwswk hamjak.